kendoran gasnya tuh. Dari Tarasi sudah naik. Di mana ya? Tanjakan naon ya? Mana pi tanjakan modal Belejra? Oh, mantap, mantap. Mantap. Naik, naik. Tah. Udah deket teuing apa urang? Tapi meleur mah. Wah. Mantap. Mantap. WR. Tanjakan Dokmen. Gimana Mas kesannya Mas? Lamun base rungkat sih. Gimana? Los. Mun pas mau naik ieu Mas. Rungkat. Wah, anu kieu sih dah naik. Pembalap itu namanya Mas? Mana? Petugas kesehatan ya namanya? Eta aya tuh kan eta. Wah, si Aka mah naik payah tuh nya. Lumayan empok masuk. Anjir, soak Mas. Kela dagoan Kang Yayo. Kamanap dagoan